saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya yu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo. Ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na maũvoo kuma kona syonthe sya nthĩ yitũ ya Kenya. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ wa kana, matukũ nĩ 16, mwei wa 6, mwaka wa 2022, mĩthenya 53 ĩtielye nĩ kenda wĩsethĩa ene nthĩ ma Kenya nĩmathi ĩleveni matukũ 9 mwei wa 8 kũkũna kula. Na itũ tũmwani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na William Ruto kũmwenda Raila Odinga awete asomeie kyaũ na sukulu wĩva. Martha Karua kwenda ene nthĩ maikasakũe atongoi alũsani mwei wa 8. Kalonzo veta mbwaa syaku ũtetinĩ wa Masakũ, ũsu nĩ ũneeni wa Nzioka Waita. Na sukulu wa Ndundune Makueni kũtanĩa mũthenya wa kana ka Africa kwa nzĩa yĩ mwanya. Vilingi wa maũvoo. Kalivu yu nĩ ũmanyĩthye, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda ayalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na nthĩnĩ wa livoti ĩla tũminĩte ũito nĩ kana mũnini wa President Doctor William Ruto nĩwamwenda mũkitĩ wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Raila Odinga aumĩlye wandanĩ mathangũ make ma masomo. Aineenea kauntinĩ ya Nyamira ndambũkanĩ sya kwĩkũnĩa maleve, mũkitĩ ũũ wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩwasya kana vai mũndũ wĩsĩ Raila asomeaa kyaũ na kĩmanyĩsyonĩ kĩva. Ũneeni wa Ruto wĩũka ĩtina wa ndigiri ya mũkitĩ wa ũngavana Ilovi na kyama kya UDA Johnson Sakaja kũwetekana ta ya ũvũngũ. Ruto aikũlya ĩla ũkũmyĩta deep state yĩeke kwananga masaa kũmũkita Sakaja nũndũ akavikĩa na kũsinda mũteti wa ũngavana na Jubilee Polycarp Igathe. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ ndongoi sya kyama kĩĩ kauntinĩ ya Ilovi. Benjamin Mwaka aitũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo na ngewa. Nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Nĩ kauntinĩ ya Nyamira vala maũneeni mavyũ kũkũny'a mathangũ ma kĩsomo ma mũkiti wa ũngavana na UDA va kauntinĩ Ilovi Johnson Sakaja mevunĩla na mbwa na malũma kwĩ ũmũnthĩ. Bottom, bottom, bottom. Mũnini wa President Doctor William Ruto aikany'a atongoi ma kyama kya Jubilee na amwe ma atongoi mena vinya silikalĩnĩ, yaani deep state, ala ũkũweta methĩĩtwe mateũkoma maimantha ũndũ wa kũmũvetanga Sakaja savalĩnĩ ya City Hall. Sakaja amesoma na makaratasi yake inajulikana. Wacheni kukoroga mambo ya Johnson Sakaja. Watu wa deep state na system wanapiga simu kila mahali. Wamepiga simu mpaka wamefikisha kule State House, kule Uganda, wakitafuta njama ya kusimamisha Sakaja asiwe gavana wa Nairobi. Kenya Kwanza yĩthĩĩtwe ĩiweta Azimio yenda kũmavanga ekali ma Ilovi kwa kũmaetea mũkiti wa ũngavana Polycarp Igathe ta mũlatu wa silikalĩ. Sakaja kwĩ ĩoo anawetie President Uhuru Kenyatta nĩwe ũendee kũvuvĩĩa muutĩa ũũ ateo athingĩla ndeĩsa kumĩa ũtee masembanĩ ano. Ruto na ateti ma Kenya Kwanza meenda IEBC ĩthi na mbee na kwĩkĩa ũkunĩkĩli kĩsomo kya mũtongoi wa Azimio One Kenya Raila Odinga vandũ va kwanangĩa vinya woo atetinĩ mate na mathĩna. Tuonyesheni candidate wenu wa Azimio wa rais, atuonyeshe alisoma wapi na alisoma na nani na mwalimu wake alikuwa nani. Hata sisi tuliotembea na yeye hatujawahi kuona degree yake. Hata sisi tuliofanya na yeye hatujui alisoma wapi, alisoma na nani. O kavindanĩ o kau, vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ateti ma UDA, mũkiti wa Seneta Bishop Margaret Wanjiru na mũyumbe wa Embakasi ya Katĩ Benjamin Gathiru Mejjadonk makomanĩte na ikundi sya amwaitũ kuma wodinĩ sya Embakasi ya Katĩ, nĩmaweta ekali ma Ilovi no nginya meĩsa kũya ngavana wa wendi woo, maiweta ũito wa kĩthimi kya ũngavana oyu wĩ mokonĩ ma Johnson Sakaja. Wananchi wameamua, wanataka kusimama na mmoja wao mwenye anaitwa Gavana Sakaja. Wapende wasipende, Sakaja atakuwa gavana wa jiji la Nairobi. O ĩngĩ nĩmaweta methĩwa maikũnĩa maleve ũteti wa suti ivĩlanĩ syonthe vaa Ilovi, no kana kũlũmya kula sya UDA kauntinĩ vala maathana ũtongoi wĩna wĩthĩanu. Kuna mchezo ulichezwa hii NMS na hii serikali inaenda kutoka sasa kwa kaunti. Mchezo mbaya. Bursary imetoka, lakini imekaliwa. Waiting for a certain time. Watoto wetu wanafukuzwa na mtu ameshikilia, amekalia cheki mahali fulani. That will not happen when I am senator. I stand here to assure you, as the incoming senator of Nairobi County, lazima tukuwe na maji mengi na maji masafi ya kutosha watu wote wa Nairobi. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa Embakasi ya Katĩ nĩ mũsyĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Ben. Na twĩsonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwasya kana nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ena kĩlungu kya 50 na, kana 50 ĩũlũ wa ĩana kya kula, vala nake Mutua wĩna kĩlungu o ta kĩu. Aineenea sokonĩ wa Kabati, kauntinĩ ya Kitui, ndambũkanĩ sya kũkũnĩa maleve mũnini wa President William Ruto, Mutua nĩwongela kana mũkiti wa ũsumbĩ na tikiti wa Azimio One Kenya, Raila Odinga, ndesa ũmũsinda Ruto ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ wa mwei wa nyanya, na kĩla weteele nĩ kũtata ũng'ea kula sya Ruto, ĩndĩ we Ruto e ngũnũ nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ spika wa mbunge nene JB Muturi, na ũla ĩandamanĩte na Mutua ndambũkanĩ ĩsu. Onesmus Kyalo nũvikie vo, na yĩ vaa nĩ ngewa yake. Ndongoi sya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza itongoew'e nĩ spika wa mbunge nene Justin Muturi na ngavana wa kaunti ya Masakũ Doctor Alfred Mutua nĩmatwaĩsya ndambũka sya kũkũnĩa maleve mũnini wa mũsumbĩ William Ruto vaa kauntinĩ ya Kitui, vala mambĩĩsye ũteti woo sokonĩ wa Kabati ũla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ngavana wa kaunti ya Masakũ Doctor Alfred Mutua aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kabati waweta kana we na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩmaanĩtye kula sya Ũkamba na akosa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kya kula sya Mũkamba na kũtwaa ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, nake Kalonzo Musyoka ayosa kĩlungu kĩngĩ kya 50 ĩũlũ wa ĩana. Block yake ilikuwa Nyanza, Western, alikuwa anapata Ukambani yote na pwani yote. Upande wa Mwai Kibaki, Uhuru walikuwa wanapata Rift Valley yote na Mount Kenya yote. Sasa mambo yamebadilika. Western unakuta ya kwamba Mudavadi na Wetangula wamehama, wako kwa Ruto na kura zao nyingi. Ukambani hayuko na block. Sisi hapa tumefanya research. Sasa hapa Ukambani, Kalonzo na Mutua, Ruto na Raila wako 50-50. Kura haiko 100% tena ile block yake. Mutua nĩwoneka kũleana na ũneeni wa Kalonzo Musyoka kana Ũkamba vai mwanya wa ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza. Ũneeni wa Mutua nĩwakwatwa mbau nĩ spika wa mbunge nene Justin Muturi, vala waweta kana Raila Odinga nde na ũthei wa kũsinda mũnini wa mũsumbĩ masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, vala waweta kana ĩlembeta ya kĩĩmanĩ ĩkwete mbau mũnini wa mũsumbĩ William Ruto. Watu ya Kabati na watu wa Kitui kwa jumla na watu jirani zangu wa hapa Kitui, mimi nataka kuwaomba tusafiri safari hii pamoja katika mrengo wa Kenya Kwanza, na sisi tumeamua kinara wetu William Samoei Ruto. Ndongoi syĩtamanĩte ya mũyumbe wa Kitui ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai na ũla waĩ mũnini wa ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, Mwandu Penina Malonza, vala Mbai waweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩĩleete kũkwata mbau Raila Odinga, ayenda Kalonzo aeke kũsukumĩa mbaĩ ya Mũkamba kũla kwĩ Raila Odinga. Tunataka tumuulize Kalonzo, tukiwa Kabati, baba yetu, tunakuelewa na tunakuheshimu kama kiongozi, lakini mahali unatusukuma pale, tunataka kukuambia, unatusukuma kwa Raila mpaka lini? Na sisi kama Wakamba tumemkataa. Nake Mwandu Penina Malonza nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Azimio la Umoja ndĩ na kĩanda kya kũtethya mbaĩ ya Mũkamba, vala waweta kana ngwatanĩo ya Azimio ĩmũnengete Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu myanya ya ũthũkũmi me oka, na Akamba ala angĩ kũvingĩwa nza, ayenda Akamba makwate mbau mũnini wa mũsumbĩ kw'oko nthĩnĩ wa masemba ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nyie nĩnĩthukĩĩsye nesa mũtomo, neew'a Mama Ngilu akwatwa na ewa nũkũtwawa Ilovi, na kau nĩ kaseo, ĩndĩ ti kaseo kwa mũndũ wa Kitui. Aka ma Kitui na aingĩ, na ti ũtw'ĩka mũndũ mũka ũmwe nowe mboka na nowe ngima. Ndongoi syatwaĩsye ndambũka syoo sokonĩ wa Kabati, mũsyĩnĩ wa Kitui, na sokonĩ wa Ĩkanga ũla wĩ Kitui kya Ĩtheo. Nĩ rivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno, Ones, na ĩndĩ twamba ũtiana na Kenya Kwanza na twĩlika nthĩnĩ wa maũvoo mĩokonĩ ya Azimio. Mũnini wa mũkiti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Martha Karua, nĩwatwaisye kambeini sya kũmũkũnĩa maleve Raila Odinga kauntinĩ sya Tharaka Nithi na Meru. Karua nĩwakũlya ene nthĩ makasakũa atongoi ala mateũkonanw'a na syĩko sya ũlũsani, o tondũ Joseph Kĩtheka ũkũlivoti nĩ kana Karua nĩwamũkathĩĩa Raila aimweta ta waĩlilye malelũ manene vaa nthĩ itũ ya Kenya kavinda kala waĩ minista wa malelũ. Mlima Kenya yote inasema nini? Azimio. Wewe ambayo haujakubaliana nasi, ikiwa iko mmoja hapa au kule nje, hatukulaumu. Uko na haki ya kuwa na maono tofauti, lakini habari ni hii. Mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio OKA, Martha Karua, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya siasa sya Azimio kwĩvũla kauntinĩ ya Meru na Tharaka Nithi nĩ kenda kũneena na ekali ma kaunti isu kũmakwata mbau Raila Odinga ũsakũanĩ mũnene ũkĩte. Karua nũthokiwe nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Meru, Kiraitu Murungi, ũla ona ĩtina wa kwĩtha atekwonekana wandanĩ siasanĩ sya Azimio kwĩ ũmũnthĩ wavithũka kana kyama kyake kya BAS kĩ nthĩnĩ wa Azimio vyũ, aimũĩkĩĩthya Karua kana nũmakwete mbau vyũ e na Raila savalĩnĩ yoo ya kũlika State House. Nake Karua nĩwathuthya ekali ma kaunti ĩsu kwĩtha me metho na atongoi ala mekwĩtha maisakũa, aimakũlya masakũe mũndũ kũlingana na ũndũ ũmathũkũmĩte. Kinara wangu Raila Amolo Odinga pia alikuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki ya kwanza na hata ya pili ya mseto. Tũkĩoya thirikari, barabara syathirĩte ta nguo ĩndĩ nĩ mbĩa. Si mnaelewa? Si zilitengenezwa, zilikarabatiwa na zikaanza kuboreka. Na mpya zikajengwa. Na wa leo, mnaona hata za ghorofa. Wale wanaenda Nairobi, arĩa maumagaraga nĩ marona taũni nyingĩ, ona ava Meru, vena barabara ya igũrũ. Kana tiguo? Hiyo yote mchoro ya Engineer Raila Amolo Odinga. Nĩwathana kana moosa ũtongoi na Raila nĩ kenda mbesa sya mwene nthĩ isyoke mũvukonĩ kwake. Mũndũ w'onthe ũla mũlũsani makaĩkĩĩthya nĩwakomanw'a na mĩao ĩla yaĩlĩte. Iko mambo tumefanya hatua mzuri, iko zingine ni kama kurudi nyuma, na ufisadi na kukosa kuheshimu mali ya umma, sababu mufisadi hana heshima na mwananchi na hana heshima na mali yake. Hiyo ndio imeturudisha nyuma, na muomba mtukubalie na mtuunge mkono kama Azimio la Umoja, tufagie Kenya, tuondoe ufisadi, mali yako irudi kukutumikia wewe. O na ũu wĩ o vo, Karua nĩwathuthya ekali ma kaunti ya Mount Kenya kana silikalĩ ya Azimio ĩkongelanga ilovia mũveanĩ wa ũĩmi na kũseũvya iwanda ĩlembetanĩ yu, nũndũ nĩma nĩyo wĩa ũla mũnene ĩlembetanĩ yu ya Mount Kenya. Nĩwathingĩlĩla ũneeni wa mũnene wake Raila Odinga kĩla kaunti kwĩtha na kĩwanda kya kũseũvya syĩndũ kĩvathũkany'o, kana ila mekũmĩta kwa Kĩsũngũ one county, one product, ta nzĩa ĩmwe ya kũmanthĩa amũika mawĩa. Serikali ya Raila Odinga itaona ya kwamba kama vile health iko kwa county, pesa nyingi imekuja kwa county, ndivyo kazi iwezekane. Na tutachunga hiyo pesa itumike vizuri kwa kila county. Mkenya asitaabike kwa kukosa nini? matibabu. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea mũno, Jose, na ĩndĩ twĩsyokethya Ũkamba nĩ kana mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na tikiti wa kyama kya CCU Nzioka Waita nĩwamũkũlya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka aeke ũlikĩlĩĩla ũteti wa kaunti ĩĩ. Ũneeni wake ũyũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Kalonzo kwendekethya Waita amwathũkĩe Wavinya Ndeti. Aineenea ndambũkanĩ sya kwĩkũnĩa maleve isionĩ sya Mbilini na Kĩkambũanĩ, Ũkamba wa Kangundo, Waita nĩwaendeea na kũkũlya ene nthĩ makwate mbau ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, ayasya kana vau nĩvo Mũkamba ũkatethekea. Boni Mũtĩsya nũvikie na kũatĩanĩa na Waita, na yĩva nĩ ngewa yake. Kwa ĩvinda yĩngĩ, ndongoi ya kyama kya CCU Nzioka Waita nĩwathingĩlĩla vata wa ũmwe katĩ wa ateti na mũno mũno ala mekũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ. Ayasya kana vai vata wa mwene nthĩ kũendeea na ũsukumĩw'a kũsakũa ateti, nake mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũsakũa we ũla ũnũkwenda ethĩwe e ngavana wa kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa nyanya. Nzioka easya kana nĩwĩyũmbanĩtye kwĩtĩkĩla maũsũngĩo ma ũsakũani wa mweinĩ wa nyanya nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ, na ndena vata wa kũsukumana kana kũtũmĩa ndeto sya numangano kwĩ ateti ala angĩ. Mimi namheshimu kama baba yangu, lakini nimemwambia siasa ya Machakos awachane nayo. Mimi nitaomba kura, wananchi wakikubali, nitawafanyia kazi, wakinikataa, nitasema asante, nitajaribu siku nyingine, si ndio? Hao viongozi, na sina shida na Wiper, sababu kuna wabunge huko ambao ni marafiki zangu. Ni kwa nini Kalonzo anasema analazimisha Wavinya aingie katika kaunti yetu? Ako na ajenda gani? Kuna ajenda gani? Ũũ wakwatwa mbau nĩ John Mutua Katuku wa kyama kya PTP, nake ũla ũkũkita kĩvĩla kya ũseneta wa kaunti ya Masakũ, aikũlya mwene nthĩ nake kwĩthĩwa metho na kũthũngũlũla ateti aa nesa ala metie ivĩla kĩvathũkany'o, na kwĩthĩwa onthe me ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya. No nginya mwene nthĩ akasakũa nĩ mũteti wĩva ũla ũtonya kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Na taasya vaa nthĩ tũsindane. Kyama kya Wiper kĩũngamĩtye mũndũ wĩtawa Wavinya ngavana. Kyama kya Wiper kĩũngamĩtye mũndũ wĩtawa Kavindu. Na kyama nayo kya CCU kĩũngamĩtye ngavana wĩtawa Waita na Suluhu. Nĩmũkwatye? Nayo kyama kya PTP kĩũngamĩtye Katuku na ingĩ. Na ithyonthe twĩ Azimio. Kwoou mwĩsisye ũla mũseo katĩ ka syama isu mũsakũe. Vai kĩmwe kĩnene mbee wa kĩngĩ, mũikatate ũkengwe mũndũ. Aa maendeea na ũkũnĩa ndongoi ya kyama kya ODM na ĩngĩ ũla ũkĩlĩtye kĩvevelo kya Azimio One Kenya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ Raila Amolo Odinga, maiweta kana vaa nĩvo ve silikalĩ na nĩvo mwene nthĩ ũkavikĩa na ũkwata maendeeo maingĩ na mũno isionĩ sya Ũkamba ila itilĩtwe ĩtina nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo. Ya Kenya si mwingine ila Raila Amolo Odinga. Namheshimu, namheshimu, na anajua vile amejitolea kupigania demokrasia nchi yetu ya Kenya. Twende kĩla vandũ twĩtĩĩsye Raila, nũndũ serikalĩnĩ wa Raila nĩvo tũnengiwe Prime Minister wĩtawa Kalonzo. Nĩmwĩwie ndeto isu? Na ngĩtavya andũ ma UDA ala me vaa, mũnetha mũnalikĩte UDAnĩ, tafadhali. Umai UDAnĩ, umai Kamiinĩ, tũke tũũngane ta mbaĩ ya Mũkamba. Vilingi wa maũvoo kuma Kangundo ya ĩũlũ Kĩkambuanĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno Boni kwondũ wa ngewa ĩsu na yamba kũndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ. Ngũsyokethya nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ngũkũlilikany'a kana ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa kana ka Kĩ-Africa. Kwoou livoti ĩsu, mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkwĩsa ithayũũka nayo. Twasyokethya ĩndĩ ndanamba ũthi ũtũmani ũmwe wĩ w'oka. Ũno easya, Mũtũa ona 10% ndamyona. Andũ make mbee measya me Azimio, yu 50% akaumya va? Ũsu enengane ngelekany'o ya ateti amwe ma Maendeleo Chap Chap maendee na ũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio. Kwa ngelekany'o, Mwengi Mũtuse, ũla ũkwĩtye kĩvĩla kya ũyumbe kũya Kibwezi West, anaisye we kana kũnĩa mbau, kũnĩa mavava Raila Odinga, na ĩndĩ vaa Masakũ Caleb nake asya kũnĩa mavava Azimio. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku, vinyĩe *812*966#. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masaku, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Kalĩvu ĩngĩ nĩendee kũmanyĩthya amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ, na mũno a mwĩĩtu ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper nĩmookĩlya maũnyungunyĩsyo moo maiteta kumana na ĩtambya ya akũni elĩ ma kula kuma kauntinĩ ĩno kũvika mbee wa nzama yĩ mwanya ya IEBC ya kũthĩnĩkĩa maũnyungunyĩsyo ma maũndũ ma ũnyuvani kĩeleelonĩ kya kũtata kũmũsiĩĩa mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩĩ na tikiti wa kyama kya Wiper Mwandu Wavinya Ndeti kwa kĩla meũweta kana mathangũ make ma masomo ta ma nzeve. Yu a mwĩĩtu aa nĩmavikĩa na kũelesya kana kĩũteti nĩ nthũ sya Wavinya. Daniel Mwangala na yĩva nĩ livoti yake. Amwe ma aka kuma ũkamba wa Mwala, Wamunyu na Yatta, na ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper, ala meũmũkwata mbau Mwandu Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũngavana, nĩmaelesya kana nũndũ wa ũtũla ngoo kwona Mwandu Wavinya Ndeti aendee na ũthĩnw'a na makoani, mayelesya kana yĩĩ tiyo ĩvinda ya mbee Mwandu Wavinya Ndeti kũvika mbee wa nzama ya ũsakũani ya mĩvaka na kũnewa lingĩlĩa wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana, ũla nĩ wonany'o wa w'o wa kana mathangũ make nĩ maĩlu. Wavinya ena degree, Wavinya ena masters. Wavinya nĩwakiliwe 2013. Anasyoka ĩngĩ akiliwa. Ona tũyaaĩw'a ĩvinda yĩmwe Wavinya ũkũtwawa kotinĩ nũndũ wa maũndũ ma masomo. Ona sio ona ũmwe, ona ũmwe. Nĩvo ngũmanya ngamanya ve kĩndũ. Mbaitũ, ithyĩ twenda kwasya, serikali ya Kenya na ala methaa ma FIDA, masyasyaa maũndũ ma aka. Ithyĩ twĩ vaa tweteelete, aka ma weũ twĩ vaa tweteelete, twone nũũ ũla ũkwĩthaa e ũtethyo witũ. Neena tũikũlany'a atĩĩ, Wavinya ethĩnĩw'a kyaũ? Wavinya kĩndũ kya mbee kuma 2013 nĩwathibitishiwe nĩ IEBC kana nĩ qualified kwĩtha athĩte kĩvĩla. 2017 still nĩwanengiwe certificate na anewa mwanya wa mbee vyũ kwĩtya kĩvĩla ta mũndũ mũka wa Ũkamba. 2022 still nĩmanamũnengie mwanya. Nĩkwatya ona kwĩna propaganda syĩũwetwa kana Wavinya ti mũsomu. Ĩngĩ, aka nĩmakemea mũno mĩtuo ya amwe ma ateti ala maelesya kana nĩmaendee na ũnyamaasya ateti aka ala me ing'ang'anĩonĩ kĩvathũkany'o, maelesya kana yĩĩ nĩyo ĩvinda ya aka kwoseleela ũtongoi, na aka nĩmaĩlĩte ũnewa myanya ya ũtongoesya. Nĩtũnamumĩisye yĩelo o tamu ilĩ, nenyu tũnengei o laondi ũno, naitũ twĩw'e o nesa. Na aũme maitũ ithyĩ tũmũnengete ndaĩa, ithyĩ tũi ũndũ, lakini twĩseng'anaa amwe ma kyũa kĩthũku na me ngoo nthũku, meenda saa ingĩ kũmũkũna, saa ingĩ nĩmeũmũthĩny'a, nĩmeũmũsukuma. Yu ethĩniw'e kyaũ na we kĩveti ndiwa? Nĩasya lĩ, ithyĩ ta aka nĩtũũngamie na twavanga tũikwenda ngũĩ, na twasya lĩ, aka mainewe ndaĩa. Ithyĩ tũyĩsĩ Wavinya Ndeti nĩ mũtongoi, na tũikwasya lĩ, myaka 10 tiivangie tũinengaa mama. Tinanengie aũme myaka 10, ĩndĩ yu ndatĩka ĩno tũyĩsĩ Wavinya nanewe myaka ĩngĩ 10, nũndũ aka nĩmesĩ ũtongoi. Ũu wĩũka kavindanĩ kala akũni elĩ ma kula manavikie mbee wa nzama yĩ mwanya ya IEBC, maiweta kana vai na umĩlu nthĩnĩ wa mathangũ ma masomo ma Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno, Dani, kwa ngewa ĩsu. Na tũisonga na mbee, nĩ kana ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa kana ka Kĩ-Africa nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Ndundune, ũla wĩ Nzaũĩ, kauntinĩ ya Makueni. Amanyĩw'a 232 nĩmethĩĩtwe maithi mathaũnĩ ma kũsoma o na nthĩ sya nza. Syana ii ikwetwe mbau kũtwaĩĩsya ũsomi ũũ nĩ kambuni ũla ũtongoetye nthĩnĩ wa ũtumbĩthya wa mavuku ma kũsoma, na vala kũsoma kũũ mũno kumĩte ĩvukunĩ ya Dondoo Kutoka kwa Shambulizi la Akina Shida, na ĩla yĩũmatonyethya kũlika ĩvukunĩ ya ala me nguma kana Guinness Book of Record ta kĩkundi kĩnene kya amanyĩw'a ala masomete ĩvuku yĩĩ ta kĩkundi. Sukulu ũũ watanĩa mũthenya ũũ kwa kũthuthya amanyĩw'a kwĩthĩwa mena ũlũmu na kwĩthĩwa matonya kwĩelesya katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũvikie Ndundune, na yĩ vaa nĩ livoti yake. Nĩ mũthenyanĩ ũla nthĩ yonthe ĩkũtanĩa mwana wa ĩlembeta ya Africa, kana wendeew'a International African Child Day, vaa Ndundune Primary ĩla yĩ Nzaũĩ, kaunti ya Makueni, ũtalo wa syana 232 syĩ savalĩnĩ ya ũlika ĩvukunĩ ya Guinness Book of Record. Kĩla mekwĩka nĩ kũsoma maandĩko ma Kĩswaili kuma ĩvukunĩ ya ngewa ya Kĩswaili na yĩla yĩsĩkanĩe ta Dondoo Kutoka kwa Shambulizi la Kina Shida. Kũsoma kwoo nĩ kwa ĩvinda yĩmwe mateũvĩtũkana na wasya ũmwe. Ũndũ ũla me ungu wa kambuni wa kũtumbĩthya mavuku wa Story Moja, meĩtha maisindana na sukulu ingĩ vaa Makueni na Kenya. Kaunti ya Makueni yĩna ũtalo wa sukulu ungu wa itano ila syĩ nthĩnĩ wa masindano aa, na Ndundune nĩ ĩmwe. Mwaka uliopita, we wanted to break the Guinness World Record ya reading aloud, whereby we wanted to have the largest crowd reading at once one script. And a group of schools have been chosen, have been selected, whereby they do that competition. For example, in our zone, we are the only school that has been chosen. Kĩnene nĩ kũmanyĩthya syana kwĩneenea na kwĩyĩelesya na kũkĩlya inengo sya kũsoma na kũandĩka. Mwalimũ mũnene Pascal Mũtũnga nũkũelesya kana makĩtanĩa mũthenya ũũ wa kana ka Africa nĩ kũĩkĩĩthya kana andũ nĩmanenga syana mwanya wa kwĩyĩelesya na kwĩthukĩĩw'a. Malengo makuu ni kuwafanya wawe wanaweza kusoma, kujieleza, self expression, na wa gain confidence in whatever they are doing. In future, we also want them, we are also preparing journalists from them. We want them wawe watangazaji. Hatuna maktaba ambao tumeweka vitabu vya kusoma vizuri. Ni well wishers ambao walitupatia vitabu vya hadithi na havitoshi. Shule yetu inaongezeka kila siku, kila liitwalo leo, idadi inaendelea kuwa juu na vitabu hivyo ni vichache. Kwa hivyo kama kuna uwezekano wa serikali yetu ama mtu tu binafsi, mfadhili, ajitoe tu atuletee vitabu vya hadithi ambavyo hao wanafunzi watasoma ili waweze kuwa na ile ujasiri. Wĩ mũthenya wa kũtanĩa kana ka Africa ũmũnthĩ ũũ nthĩnĩ wa sukulu wa Ndundune nĩ wonany'o mũseo wa kana syana sya vaa syĩna kĩnengo na ikakwatwa mbau nĩ ũlika nthĩnĩ wa masindano ala manene kũũ ndunianĩ na ala methaa me ma Guinness Book of Record. Nĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma vaa Ndundune Primary, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Wĩa mũseo, Caleb. Tũsonge na mbee. Ngwatanĩo ya kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ ya The Road Safety Association of Kenya nĩyavikĩa na kumĩlya kĩũyũ ĩũlũ wa mbanga mbingĩ sya malelũ ila iendee ũkũsĩwa malelũnĩ kĩvathũkany'o na ila syothotheete ikw'ũ mbingĩ. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu, David Kiarie, nĩwaweta kana mbanga mbingĩ sya ngalĩ sya ũkui wa ene nthĩ syumana na mateleva kwĩthĩwa maisemba mũno na ũtwai wa ngalĩ ũtaĩlĩte. Aneenea kĩsionĩ kya Kanyonyo, kauntinĩ ya Kitui, vala mbanga ĩmwe ĩnatiie andũ 11 me akw'ũ na angĩ mũonza me na maũmĩsye mai. Lina Mũsangi nĩ livota witũ. Na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi kĩsionĩ kya Kanyonyo lelũnĩ mũnene wa kuma Thika kũi Garissa, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya kwĩsũvĩana na mbanga malelũnĩ David Kiarie nĩwaelesya kana mbanga mbingĩ syĩkũsĩwe ĩtina wa mateleva kũsembethya ngalĩ ũndũ vataĩlĩte. Message to our drivers, particularly drivers who are coming on this road. You can see there is a lot of loose chips on the road. Drivers must be very careful. And any driver, you should know when you get to a new road, a road you don't really know, even if you know, you have to be very careful. Nĩwakũlya mateleva methwe ngũnũ lelũnĩ ya kũelesya kana 60 ĩũlũ wa ĩana ma mateleva mayatĩĩaa mĩao ya malelũ. Kwĩanana na ũkunĩkĩli nĩ kana andũ 2,500 vaa nthĩ ya Kenya nĩmoĩtye mathayũ kumana na mbanga sya lelũnĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya myei 6 mĩthelu. I would urge our drivers, please, at this particular time, we have lost a big number of people. In fact, we are going, as we are talking now, we are talking of 2,500. We are about to reach that figure from January to this time now. Kiarie yu nĩwamĩenda serikali ĩlikĩle na kũĩkĩĩthya kana mbanga ii nĩsyasiĩĩwa. Resources. Serikali imepeana pesa ya kutosha. Tumesema na tunarudia, hatutaki tuseme NTSA ivunjwe, lakini walio ndani ya NTSA hawafanyi kazi. Yuko safe as long as unatumia barabara zetu. Chochote kinaweza tokea na unaweza poteza uhai wako kwa sababu ya barabara. Na hakuna kitu tutasema ati shetani ametembea barabara zetu, ati nani ametembea. Makosa ni yetu sisi wenyewe. Ambia serikali, wale ambao wanastahili kufanya kazi yao, wafanye kazi yao. Enforcement, polisi, waingie barabarani. Simon Kimetu na ũla aunt na cousin wake manaĩsye thayũ kumana na mbanga ĩla ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kĩĩ, na vala andũ 11 manatiiwe nĩ thayũ. Nĩwasya kana ndeleva ũũ asembetye ngalĩ na aĩ mũmile mbanga ĩĩ ĩikĩtĩka. Alikuwa mlevi na alikuwa na mbio, alikuwa anakimbizana na gari yenye walikuwa wametoka nayo huko. Driver ndio alisababisha hiyo ajali, na alikuwa amebeba watu wengi kwa hiyo gari, 'cause hiyo gari ilikuwa imebeba around 20 something. Wanafaa wachukuliwe hatua mbaya sana, 'cause hiyo mtu ameua watu wengi. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Kanyonyo, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Mũsangi. Tũthi kũya kĩsũanĩ. Mũũngamĩi wa kambuni wa kũia mbesa sya ũseenĩ kana Retirement Benefit Authority Mwandu Ann Mugo nĩwasya kana nĩmakwambĩĩsya mbonge 35 isionĩ ila syĩkalaa andũ ala mena ũkwati mũnini. Aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavinda kala ũvingũa ovisi mweũ kĩsesenĩ kya Huduma Center, Mugo nĩwasya kana ĩseso ya kũvingũa movisi maingĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmakwata ũthũkũmi vakuvĩ namo. Initially, we intend to do this only at the regional Huduma centers. There are eight of them, the former district headquarters, but eventually after that we shall reach the other Huduma centers as well. We are coming here and we shall be doing a program which we shall advertise in the media and also on our website so that wananchi know where to find us. The Mombasa Huduma Center is our first one today, and we shall also be in Eldoret Huduma Center next week. We are here in Mombasa from yesterday up to Friday 17th, and in Eldoret from the 20th Monday to Friday the 24th. Our intention is to avail services to wananchi where they are. Currently, we are only based in Nairobi. Our headquarters is in Nairobi. We don't have any other office. We may not have the capacity right now to set up offices countrywide. So the way you can reach wananchi is through a mobile clinic. We call it mobile because it moves from place to place. We hope eventually, with additional funding, we shall be able to set up offices in some of the centers. Na mũthya nĩ kana nthĩ ya Kenya na ĩla ya Zambia nĩsyĩtĩkĩlanile kũthũkũma syĩ mũamba kũveta isiĩi ila itonya ũvata ene nthĩ ma nthĩ ii ilĩ maitwaĩĩsya ũtandĩthya. Ũu nĩ kwĩanana na President Uhuru Kenyatta ĩtina wa ũtwaĩĩsya ũneenany'a na mũnyanyae wa Zambia Hakainde Hichilema vomanĩ nene ya silikalĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala o ĩngĩ mathanie kũlũlũmĩĩlya ũnyanya katĩ wa nthĩ ii ilĩ na kũkĩlya ũkwati. That the friendship between our two countries and the cooperation and the mutual respect that exists between our two countries can only but continue to blossom. So today, we have amongst us one of Kenya's longest and deepest partners. The relationship between Kenya and Zambia is not a new one, and it started all the way from the friendship between the two founding fathers of the nation. And indeed, it was also the founding father of Zambia who introduced us and showed us that democracy was indeed a path that can be encompassed and that truly there is life after the presidency. So we agreed with my brother that we'll advance this discussion to our regional discussion tables, AU tables, so we then can walk to our colleagues in Europe, China, America, elsewhere, holding hands, and we'll be able to negotiate better and more beneficial transactions for all our countries. Vau nĩvo navika mũthya wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya kĩla wa kana, mwendonĩ wa saa 3:30 twĩkethĩawa na maũvoo nũndũ wa kĩlungu imbya kya ũsakũani 2022 kĩla kĩkwambĩĩa ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 3 sya ũtukũ nginya saa 4:30 sya ũtukũ. Kwoou twĩthĩana masaanĩ asu. Kwa oyu nĩũtia mokonĩ make Betty Wambua nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũima wa mwĩĩ na Mount Everest Nutritional Clinics. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane saa 3 kamũndĩlĩ.